Meie päevakorra kolmas punkt on Tartu filmifondi toetus ja kui lubate, ma ütlen ühe protseduurilise asja. Me rääkisime ettekandjatega ja tundub olevat protseduuriliselt mõistlik mitte põhiettekande järel kohe küsimusi küsida, sest võib-olla tuleb vastus kaasettekandest. Ja lubasin või leppisime kokku sellise formaadi, et küsimused tulevad esinemiste lõppu kõigile, nii peaettekandjale kui kaasettekandjatele. Ma loodan, et koosolek aksepteerib seda. Aitäh! Palun, ettekandeks on sõna linnapeal Urmas Klaasil. Austatud volikogu esimees ja volikogu liikmed, külalised, teeme ettepaneku ellu kutsuda Tartu filmifond. Teile on jagatud välja määruse eelnõu ja õiend, mis on õiend siis üsna põhjalik ja ma usun, et seda ei ole mõtet mul ette lugeda. Tahan rõhutada, et filmifondi toetuse eesmärgiks on kutsuda ja välja pakkuda Tartut kui filmi tootmise ja filmimise paika, luua selleks lisaks meie suurepärasele linnale ja tema lähiümbrusele ka fondi näol finantstiimul. Filmide tootmine, enda järeltootmine, ehk see viimase lihvi andmine, võimaldaks Tartusse tuua juurde investeeringuid, luua töökohti, anda hoogu turismile, majandusele ja turundada Tartut ja Tartu piirkonda Eestis ja ka Eestist kaugemal. Meie teema esitus on nõnda kokkulepitud, et kuivõrd me näeme ette filmifondi rakend või filmiteema rakendusüksusena meie loomemajanduskeskust, siis selle nõukogu esimees Indrek Katushin esitab nüüd üksikasjalikuma presentatsiooni ja pärast seda Nafta Filmsi esindajad Esko Rips ja Diana Mikita esitlevad ja räägivad teile Supina salaseltsi filmist ja selle filmi loomise kogemustest Tartu linnas. Nii et, Indrek siis. Aitäh! Palun! Kaasettekandeks tuleb kõnepulti Indrek Katushin. Lugupeetud juhataja, lugupeetud volikogu liikmed. Mul on hea meel olla teie ees, et tutvustada meie arvates seda suurepärast idee, et luua Tartusse filmifond, mis see idee on tegelikult keerelnud Tartu loomemajanduskeskus juba päris tükk aega. Tänaseks on loomemajanduskeskus koostöös linnaga jõudnud nii kaugele, et me oleme valmis seda ideed tutvustama volikogule ja paluma selleks volikogu toetust. Miks Tartu? Me usume, et Tartu filmi võtete paigana on tegelikult suurepärane koht oma suhteliselt väikse, samas väga euroopaliku linnana, kus on olemas palju huvitavaid võttepaikasid, jõgi, piisavalt loodust, meil on olemas teater, meil on olemas kõik, mis selleks on vaja, et siin suurepärast linna, siin linnas filme toota. Ja miks loomemajanduskeskus? Sellepärast, et loomemajanduskeskus on pikemat aega juba tegelenud eelisarendamisena, on seal filmi tootmisega ettevõtteid päris palju, kes on sinna koondunud filmi tootmise ja filmi järeltöötlemisega. Nii et see võiks olla ainuke loogiline koht, kus seda filmifondi ellu kutsuda. Mis on filmifondi põhiolemus on tegelikult see, et läbi filmifondi pakutakse filmitootjatele finantstiimulit. Tänane olukord on selline, kus filmid lähevad oma võttepaikade järeltöötlusega sinna kohta, kus on olemas infrastruktuur filmide tootmiseks ja kindlasti teine asi ka see, et toetused filmide tegemiseks. Ja see toetus näeb välja selliselt, et
et enamasti on need kuni 20% selles kindlas piirkonnas tehtud kulutuste mahust maksakse filmitootjatele tagasi. Seda siis pärast seda, kui need kulutused on tehtud ja dokumentaalselt tõestatud. Senised kogemused, nagu me ka siin õiendis on kirja pandud, näitavad tegelikult seda, et filmifondi asutamisel iga filmitootjale makstud 1 euro toob vähemalt 4 eurot piirkonda tagasi, seda läbi siin tarbitud teenuste, nende inimeste kulutuste, kes siin tegelikult selle ajal on, kui filmi tehakse. Ja tegelikult selle filmifondi eesmärk ongi tuua rohkem tööd meie ettevõtjatele, meie teenindusettevõtetele, toitlustajatele, ööbimist pakkuvatele ettevõtetele ja nendele, kes siis tegelevad filmi paikades igasugust asjade ehitamisega, mis selleks vaja on. Ja kindlasti ei tohi selle kogu filmifondi asutamise juures ära unustada seda, et tegelikult selle eesmärk on ka Tartu linna tutvustada. Ja tegelikult see kasu peaks, veel suurem kasu peaks välja tulema siis, kui Tartu saab pildile läbi selle, et ta on ära tuntav mõnes edukas filmis, mis tegelikult siia peaks turiste hiljem järjest rohkem juurde tooma Tartu tuntust veelgi tõstma. Veel natuke filmifondist, et Eestis tegelikult siiamaani ei ole ühtegi arvestatavat filmifondi, mis on tegelikult väga-väga kahju sellepärast, et kõikides ümbruskonnas paiknevates riikides on igal pool juba filmifondid olemas. Kogu seda filmifondi projekti ettevalmistades on Loomenduskeskus palju suhelnud ümbruskonna filmifondidega ja võtnud arvesse nende kogemusi. Õiendis on ka natukene lähemalt kirjutatud Riia näitest, mis tegelikult näitab väga ilusti, et Riia selle ajal, kui Riia linnas on tegutsenud filmifond, on seal tegelikult olnud 27 rahvusvahelist projekti, millest 13 on juba lõpetatud ja hinnanguliselt on see toonud Riia linna 8 miljonit eurot lisa raha, samas kui selleks on finantstiimuline on välja makstud 766. Ja rääkimata nendest töökohtadest inimestest, kes sellega seotud on, et see näide on kindlasti selline, mis tõestab seda, et filmifond kui selline, kui ta on ellu kutsutud, on piirkonnale kasulik. Ja nagu juba öeldud, et kui volikogu sellega nõus on, mida ma väga loodan, siis filmifondi ellu kutsumisel hakkab seda koordineerima Tartus Loomemajanduskeskus. Praeguste eesmärkide järgi oleks nii, et filmifond käivituks aastal 2016 summas kuni 150 000 eurot. Kuni 150 000 eurot tähendab seda, et me ei saa ju võtta kohustusi enne järgmist eelarvet ja volikogu kinnitab järgmise aasta eelarve ja siis sellega saab uuesti arutada, et kui suur see summa täpselt on. 2014-2015 aasta on Tartus olnud üks suurepärane projekt, Supilina salaselts, millest kohe lähemalt ka kuulete. Ja see Supilina salaseltsi finanseerimine Tartu linna poolt võiks olla ka või ongi Tartu looda filmifondi pilootprojekt. Ehk et see on suurepärane tõestus selleks, kuidas Tartu linn olles finantsilist abiks ühele suurepärase projektile on siin suurepärane film ka tehtud ja see saab kohe-kohe valmis. Filmifondi teavitus. Me kavatsemegi seda teha tegelikult paljuski koos Supilina salaseltsiga. Ehk et me arvame, et kasutades ära Supilinna salaseltsi meediakära ja huvi selle vastu, saame me ka edukalt tutvustada enda loodavat filmifondi. Ja suurem filmifondi esitlus tegelikult plaanide kohaselt saab olema mais Cannes filmifestivalil, kus on kohal kõik olulisemad filmitegijad nii Euroopast kui mõjalt maailmast ja tegelikult seal saab selle suurema avapaugu siis kogu sellele filmifondile. Aga suur tänu teile praegu, see on minu poolt kõik.
Nii linnapea kui kultuurikomisjon aksepteerid seda mõtlet, et võiks kaasata presentatsiooni ka meie kutsutud külalised Jaana Mikita või ja Esko Ripsi. Ja ma tean, et see lisamine on põnev. Nii et palun. Tere, austatud volikogu. Tervist, austatud volikogu. Või parem oleks meie filmi kontekstis öelda, et tere suured lapsed. Et kuna meile tundus siin kõrvalt vaadates, et teile vist kuluks väike paus ära erinevatest graafikutest ja tekstidest, siis me tahaks teile näidata midagi, mis on selles mõttes väga erakordne, et seda ei ole mitte keegi välja arvatud meie siin kahekesi ja meie tiim näinud. Eks siis see treiler, mida me tahaksime teile näidata, mis küll natukene muudetud kujul, aga enam vähem umbes sellisel kujul jõuab märtsis kinodesse. Seda on nüüd võimalus teil näha siin, mis peaks andma siis väikse sissevaatuse sellest filmist ja näitama sellest, mida me siis selles armsas linnas oleme sel suvel teinud. Head vaatamist! Me oleme aardejahis, täielikult tegijad. Me peaksime asutama siiklejate salasiltsi. See pole teil siin laaste mängu väljak. Me teeme kõik, mis suudame, et leida lahendus igas seikluses. Need teie mängud on väga toredad, aga sa pead oma tuleviku peale mõtlema. Ma tahan saada arheoloogiks. See on väga tore, et oma aarde kaardiga Indiana Jonesi mängid, aga me isaga loodame, et sa teeksid midagi kasvulikku. Tere, vanaisa! Leidsite küles. Sa alahindad meid, vanaisa. Järgmiseks korraks ma mõtlen midagi palju keerulisemalt välja. Tartut on tavanud uutav epideemia. Keegi on kõiki need inimesi mürgitanud ja meil ei ole õrna aimu ka, kuidas või mille. Eks küll teid pärast nii pikki aastaid. Vanaisa, me oleme siin! Vanaisa! Nad käituvad nagu nad oleksid lapsed. Selleks, et neid ravida, on vaja vastu mürki, millele viib see märk. See on teie uus seiklus. Vanaisa! Teil on meile heitlikult vastumürki vaja. Me ei ole veel praegu suutnud midagi leida, mis aitaks. Tunni jooksul vastumürki ei leia, sest me kaotame esimesed patsiendid. 48 tundi. Mitte praegu, emps! Ta sõi klotsi ära! Sülita välja, sülita! No, kas teile meeldis või? Välja nurusime selle. Ei, tegelikult ma tahtsin teie siirast reaktsiooni teada ja kuna me mõtlesime seda presentatsiooni teha niimoodi, et kuna mõned ikka veel lobisevad ja ei kuula meid, siis me ei näita teile mitte graafikuid ja tekste, vaid me näitame teile pilte. Ja kui te piltide kõrvalt ka meid kuulate, siis meil on hea meel. Eks siis sellest filmist natuke lähemalt, et see on siis Eesti-Soome koostöös valmiv täispikk kogupere film, mis jõuab kinodesse 2015. Aasta mais. Ja see jõuab ka Soome kinodesse, millal ta täpselt sinna jõuab, seda me hetkel veel täpsustame, aga Soome Filmi Instituudi juht on seda filmi juba näinud ja surunud meil kätt ja öelnud, et me oleme tõsised filmitegijad. Nii et see on hea märk. Ja hetkel me oleme sõlminud ka juba koostöö siis Soome Yle TV-ga ja ETV-ga, ehk siis kindlustatud on ka see, et see film jõuab 5 aasta jooksul vähemalt 2 korda aastas ETV teleekraanile.
ja võimalik, et esimene kord on juba selle aasta jõulud. Ma loodan, et te väga palju seda treilerit vaadates sellest loost aru ei saanud, see on natuke ka eesmärk, et teil tekiks huvi, aga sellest loost siis rääkides, et tegemist on 4 lapsega, kes elavad supilinnas, kes on sellised hästi nutikad ja julged lapsed ja kelle üks vanaisa, kes on siis professor ülikoolis, on selline lapsemeelne mees ja tahab, et tema lapselapsel oleks huvitav elu ja mõtleb talle välja sellised salapärasid mänge. Eks siis lapsed on harjunud saladusi lahendama, oma pead kasutama, kuni ühel päeval läheb meil seda tõepoolest vaja, sellepärast, et linna ründab selline müstiline viirus, mis muudab kõik täiskasunud lasteks. Ja sellel samal 4 peategelasel on siis aega 48 tundi, et leida vastumürk, mis on väga hästi ära peidetud, et päästa oma vanemad ja neile armsad inimesed. Ja siit lähebki siis lahti seiklus, mis toimub nii maal, merel, või tähendab merel mitte, aga jõel. nagu te nägite raegu ja tornis, me käime nagu läbi kõik võimalikud kohad ja ma usun, et te näete Tartut viisil, mis teile tundub endalegi ootamatu, aga kindlasti muinasjutuline ja huvitav. Kui rääkida sellest, kes selle filmi tegid, siis siin on päris kõva ports väga heid tegijaid seotud, et loomulikult meie, aga eelkõige ikkagi filmi tsenaristid, kes on siis Mihkel Ulman, kes on tuntud noortele kui kättemaksukontori tsenarist, aga samuti ka Oskariga pärjatud Taani tsenarist Christian Kampst-Miller-Harris ja üks Los Angelese skript doktor, kelle nimi on siis Tom Abrams. Ja, aga teile, ma arvan, eelkõige ütleb nimi Mika Keranen kõige rohkem. Tema raamatut ainetel on siis see film inspireeritud ja see on ka üks viis, kuidas lasteni jõuda, kuna lapsed neid Mika Keraneni raamatuid väga armastavad. Ja kui rääkida nüüd sellest, millega Urmas sisse juhatas ja Indrek jätkas, siis meil oli siin tõesti suvel enne olematud 2,5 kuud, eks 47 võttepäeva, mille jooksul me siis filmisime kokku 179 tseeni ja teil tekiks ettekujutus siis üks terve võttepäev tähendas lõpuks umbes 3,5 minutit materjali. Ja nende võttepäevade jooksul me filmisime rohkem kui 50 erinevas Tartu võttekohas. Ma loodan, et paljud teist meid ka nägid linnapildis. Ja osades tseenides osales kokku rohkem kui 300 Tartu linnaelaniku. Ja ma arvan, et kindlasti supilinna suvepäevade kõrval, kus me siis ehitasime supilinna suure lava, mida te siit treilerist ka nägite, kus toimusid nagu kõige suuremad massitseeni võtted, siis ma usun, et lastele jäid meelde kõige rohkem Tartu Ülikooli kliinikumi juures toimunud võtted, kus oli üle 150 lapse, ja kus neil avanes võimalus teha midagi, mida nad tavaliselt mitte kunagi teha ei saa, see on see, et nad pidid täiest kõrist karjama. Kuna siis tegemist oli situatsiooniga, kus nad olid kogunenud haigla juurde ja otsisid nagu oma vanemaid taga ja pärast kui laste käest küsida, et kas neile see meeldis, siis nad ütlesid, et see oli suve kõige ilusam päev, sest et keegi ei keelanud neil mitte midagi teha. Ja keskmiselt meil siis filmimeeskonda kuulus 100 inimest, kes siis kõik sõid, jõid, magasid, lõbutsesid, kui selleks aega üle jäi. Ja keskmiselt oli meil siis Tartust kaasatud päevas 150-200 inimest. Ja see, võibolla see natuke emotsionaalne jutt, aga tegelikult kui te tahate nagu vaadata seda, me kultuurikomissionis ka arutasime seda, et kas meile siin Tartus meeldis ja mis mulje see meile jätis, siis me tegime terve suve videopäevikuid, mis on üleval ka YouTube kanalis Supilinna salaselts. Ja kui te vaatate 10. videopäevikud, kus iga filmi liige jätab nagu hüvasti, siis te saate aru, et meie jaoks oli see väga ilus ja emotsionaalne periood, sest Tartu võttis meid tõesti väga hästi vastu ja kõikide täiskasvanute jaoks oli see natukene nagu teine lapsepõlv. Et me oleme väga tänulikud, et Tartu on võtnud sellise riski, sellist projekti toetada. Me teame, et see on alati igat uut asja tehes, on palju neid, kes on vastu, aga hiljem tundub mõni asi
täiesti enesest mõistetav, et ma loodan, et me selle filmiga ka suudame teid veenda, et see tegu oli hea, et see hiljem on enesest mõistetav, te saate sellest palju positiivseid emotsioone ja eelkõige see Tartu fond ikka käitas kaasa sellele, et kui meil seda poleks olnud, ei oleks me saanud taotleda teisi suuri Euroopa rahastusi, mis meil kõik õnnestus saada. Eks siis me käisime läbi fondide filtritest, mis on teada kui kinotegijate kõige keerulisemad ja tihedamad filtrid ja et tuua nagu konkreetne statistiline näide siis 75 projektist, mis selle aastal osales üle kogu maailma ühes üle kogu Euroopa vabanduste projektide valikus, siis selles 75 fondist peeti meie projekti nimetati viie parima hulka. Et ma arvan, et see on hästi suur tunnustus. Mulle tundub, et minu ülesanne on nüüd siiski tuua koosolek tagasi jälle nii-öelda spetsiifilise volikogu formaati, nii et kui teil on veel mingi sõnum, siis öelge see ära ja siis me läheme just küsimuste voorus sellega edasi. Et mulle juba tuletatigi meelde, et tasub ennast kokku tõmmata, et ma tõmban siis siin kohal ennast kokku ja ütlen, et veel kord suureid täh, kui teil on küsimusi, me oleme valmis kõigile neile vastama. Mul on vahepeal küsimus, kas kuulad ära ka kultuurikomisjoni juht selleks, et siis kõiki teiest lõpuks küsida või küsime nüüd vahepeal ikka selle presentatsiooni blokki ära. Kõik kokku. Kuulame kultuurikomisjoni ka ära, siis on ehk küsimusi veel vähem. Vastatakse ette ära juba. Aitäh. Tõepoolest, kultuurikomisjonis oli antud päevakorrapunkt arutusel ja väga põhjalikult ja väga ilusti kanti ette. Ja kultuurikomisjon otsustas, et välja on jäetud millegi pärast üks žanr, animafilmid. Ja seetõttu me tegime ettepaneku muuta eelnõu paragraaf 4 lõiget 1 ja sõnastada see järgmiselt. Tartu filmifondi toetust saavad taotleda mängu, dokumentaal, anima- ja lühifilmide ning kvaliteettelesarjade, mille episoodid arv on 4 või enam tootjad. Kõik komisjoni liikmed olid sellega päri ja nagu ma tean, et ka linnavalitsus on toetanud seda tehtud kultuurikomisjoni ettepanekut. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd küsimuste voor, kus juures võite siis... Kui väga spetsiifiline võite öelda, kellel vastust just ootate, aga nähtavasti laua tagalt seltskond ise lahendab. Kelle käsi oli esimesena? Nähtavasti Jüri Kinter vist oli või? No, ma jah vabandan, et võib-olla see on minu juristi rikutus, aga siin mitu sõnavõtjad rääkisid sellest filmifondi asutamisest või loomisest. Et noh, minu küsimus ongi, et millal või millise õigusaktiga see fond loodi, sest selles õigusaktis, mida meie siin käsitleme, siin üldse sellest loomisest või asutamisest ei ole juttu. Aitäh. Ja me räägime tõepoolest toetuse andmise korraldusest. Määrus tegeleb sellega ja see on sellisena ette valmistatud. Nii et faktiliselt me selle määruse heaks kiites vastu võttes ka filmifondi loome. Tema rahaline mõõde ja sisu, ja seda on oluline rõhutada siin, saab konkreetseks ja selgeks koostöös volikoguga. Nimelt esimene taotlusvoor on plaanis korraldada käesoleva aasta 4. kvartalis, kui suurte summadega hakkab fond opereerima, määratakse kindlaks järgmise aasta eelarve läbirääkimiste menetluse käigus ja kõik need koostöölepingud filmide tootmiseks ja ka toetussumade välja maksmiseks sõlmitakse ikkagi volikogu poolt ette antud kinnitatud eelarve mahus. Need nad peavad vastama tingimustele, aga selle ulatuse määrab kindlaks volikogu. Aitäh. Kolleeg Karl Kull oli järgmisena minu visuaalse mälu järgi. Aitäh teile. Küsimus austatud linna peale. Eilsel ettevõtjate ümarlaual
esines ka sihtasutus Tartumaa turismi esindaja ning turundusega tegelev proua Sinjavski ning sihtasutus Tartumaa turismi ütles, et nende eelarve on 50 000 eurot aastas ning sellega suudavad nad tuua Tartusse iga euro pealt kindlasti rohkem investeeringuid tagasi kui, kui 3, 4 või kuni 9 eurot. Kas Linnap, kas teie arvates, olles eile seal sellel ümarlaul, kas tõesti see on see koht, kuhu me peaksime 3 korda rohkem raha investeerima? Sest et selgelt nad ütlesid eile välja, et neil puuduvad ressursid, et teha selge turuanalüüs ning uuring, millega nad saaksid nii-öelda Eesti kui ka välisma turismi osa Tartus suurendada. Aitäh! Aitäh! Ma toon teile sellise näite, et meie poolt toetatud Rally Estonia tõi Tartu ja Tartu lähipiirkonda 3 miljonit eurot lisakäivet. Ja minu mälu järgi meie toetus oli 60 000 eurot. Nii et on konjunktuuriinstituudi poolt selge uuring tehtud ja näiteks selle ralli reaalne majanduslik efekt välja arvutatud. Meie häda on tõesti see, et meil ei ole Eestis ja veel vähem paraku Tartus ja Tartu piirkonnas konkreetseid analüüse, kui palju üks või teine üritus, üks või teine meie poolt toetatud asi lisakäivet ja tööd ja leiba piirkonda juurde toob. Antud juhul seda meedet ellu kutsudes me oleme tugineme rahvusvahelisele kogemusele, tugineme Riia, Tšehhi ja nii edasi Saksamaa kogemusele ja julgeme öelda, et see efekt on tulemas. Ma toon ühe näite Lüneburgist, meie sõpruslinnast, kus filmitakse Saksamaa kõige populaarsemat teleseriaali Die Rote Rosen ja Lüneburg on välja arvutanud, et selle filmi seriaali väntamine on toonud sellesse linna eelmisel aastal 20% turismi. Siseturism on kasvanud 20% inimesed üle Saksamaa, käivad, uudistavad seda kohta ja on loodud, on rajatud selle nimega hotell ja ka restoran. Nii et on võimalik, et me peame ka teisi turundusmeetmeid ümber vaatama, ja kas panustama kuskilgi rohkem või võib-olla kuskilgi panustamise üldse ära lõpetama, aga film ja filmi tootmine on Euroopa Liidus ühemõtteliselt kuulutatud ja mitte üksi kuulutatud, vaid ka meetmetega kaetud kui eelisarendatav loomemajanduse haru. Nähakse just ette seda, kuivõrd üks filmi tootmine mõjutab selle piirkonna majandust. Kaasemad efektid on suured ja teine asi oluline on loomulikult ka sellele konkreetsele kultuuri arengule väga tähtis. Film on see, mis kõnetab ja nii edasi. Nüüd ma kommenteerin ka veel kultuurikomisjoni ettepanekut, mida linnavalitsus toetab, et täiendada seda loetelu animafilmidega ja mis pärast Tartu linnas kõrgemas kunstikoolis on sellel alal juba tugev traditsioon ja tehakse väga head tööd ja animafilmi toetus kindlasti võiks olla ütelda veelgi suurem vesi sellele veskile ja arvestades ka arvutimängude selle tööstusharu väga kiired kasvu, siis anima film võib just ka läbi see läbi võita. Aitäh. Kolleeg Imre Mürk. Austatud ettekandjad, no, ma küsiks siis filmiinimese käest ja komisjon esimehe käest küsimuse. No esiteks ma ütleks, et muidugi printsiibis selline nii-öelda ettevõtluspoliitiline meede, nagu see on minu jaoks väga tervitatav, see näitab põhimõttelist edasiminekut ettevõtluspoliitikas kohaliku omavalitsuse tasandil, sest et linn läheb ikkagi
täiesti otseselt noh, ettevõtliku käitumisega sellesse valdkonda sisse ja ma arvan, et see on väga tervitatav. Ja, aga küsimus on see, et noh, me saame sellest mudelist väga hästi aru, et see konkreetne linnapreemia siis meelitab siia just Tartusse ja tänu sellele tekib see mastaabi või võimendusefekt meie majandusele ja töökohtade. Aga et arusaamatuks jäi mulle ikkagi see animafilmide osa, mille komisjon lisaks, sest et animafilmid on ju vähemalt nii nagu mina seda aru saan, selles mõttes kohatud, et noh, et animafilmid tehakse virtuaalselt, et neid ei ole filmivõtteid Tartu tänavatel, mis seda turismiefekti siis pärast tooks, et saaks seda kuidagi põhjendada, sest et me ei saa ju ometi kunstnikule ette öelda, et joonistage nüüd, eks ole Tartu linna sinna, eks ole multifilmi. Et kuidas te näete seda animafilmi mõjust, et kas see on oluline seal? Ja. Nii komisjoni esimees kui ka siis filmiinimene, jah? Et animafilmid tänapäeva selles anima kontekstis tegelikult tarvivad samamoodi kaameraid, samamoodi on seal, pannakse andurid inimeste külge, kuidas nad liiguvad. Tegelikult see animatsioon ei ole pelgalt nagu joonistusvihik enam, kus me nagu tööd teeme. Et selles valguses kindlasti see on tervitatav. Teiseks ka animatsioon on selle koha pealt tervitatav, et see ei sõltu ilmast, kas sul sajab või on päike, mis tõttu seda saab teha igal pool, igas kohas, selles mõttes on teile õigus. Aga tänapäevane animatsioon tarbib tegelikult samamoodi selliseid asju, näiteks filmitakse linna peale ülesse, joonistatakse see üle väga paljud filmid näiteks. Aitäh, ütlen siis minagi oma vastuse. Tähendab, meil komisjonis sel teemal ei lahknemisi üldse ei tekinudki, kuna meile nii suurepäraselt kanti ette ja leiti, et see anima filmi vajadus on olemas ja täna ma kuulsin praegu linnapea suust ja ka härra Ripsi suust, et anna minna. Aitäh! Aitäh! Kolleeg Tõnis Lukas, siis kolleeg Toivo Maimet, siis kolleeg Kull ja Reinust ma ei saanud aru, kas ta ringutas või ei tahtis ka sõna? Ja... Taad sõna ka? Selge. Austatud esimees, kõigepealt seda eelnõud ma toetan muidugi. Tartu on heade mõtete linn, häid mõtteid on meil palju, nüüd lõpuks ometi ka üks julge mõte. Ja tõepoolest ma kujutan ette juba no, tõenäoliselt vähem kui loomingulised inimesed, aga kui palju šansse see annab nii Tartule kui üleüldse kultuuriettevõtlusele. Aga mul on niisugune küsimus, lugupeetud härra Põdramägi, teile. Ja. Kui komisjon on teema põhjalikult läbi mõelnud, siis nüüd see markeering, mis meil siin selles eelnõus on, Tartusse investeeringute toomisest ja see, et Tartus tekib see baas, võib-olla jah, tõesti tehnika rentimise, kasutamise baasina Tartu on igal juhul võitnud, aga samas loojatele, loomingulistele kollektiividele panna täpseid piire, kas võtted toimuvad Tartus või selles nii nimetatud piirkonnas, millest juttu on. On väga raske, kui näiteks nendest episoodidest, mida peab olema 4 osa jagu ja päris täpselt määratud mahud, kui nendest näiteks loominguline kollektiiv tahab ühe päeva filmida näiteks Setumaal. Tere tulemast. Väga hea, aga kas Tartu fond, Tartu volikogu poolt finanseerituna maksab selle kõik kinni või ikkagi võetakse natukene ka Setumaa valdade fondilt toetust. Ja kui näiteks King Kong viiakse suure muname otsa, et ta tõesti pilve piirilt alla vaataks, siis samamoodi, ühesõnaga, tegelikult kui palju me jonnime hakkame selle piirkondliku keskusega või võtame ikkagi laiemalt oma vastutust no, kogu Lõuna-Eesti ja kogu Eesti eest ka? Aitäh! Tõepoolest, siin oli nii küsimust, siin oli ka jutupuhumist ja kõike muud ilusat, nii et väga head saite esineda. Aga lühikene vastus oleks nii, et me nii detailidesse selle küsimuse juures ei läinud, aga ma arvan ka seda, et nii aedikusse see küsimus ka ei ole pandud. Nii, ma palun, alati on igal probleemil võimalik areneda. Nii, et aitäh. Aitäh, ma palun, et samale küsimusele vastaks, minu palved vastaks ka linnapea. Ma täiendan lugupeetud komisjoni esimeest, et
me näeme ette, et 20% Tartu piirkonnas tehtud kulutustelt ikkagi, eks ole, 20% siin tehtud kulutustelt ja need tuleb siis vastavalt lepingus sõlmitakse leping, audiitorid vaatavad üle, kontrollivad nüüd kõik kuludokumentid üle, et ikkagi on need kulutused nii tehtud, aga mida võib öelda vastuseks on see, et sinu küsimus Setu kohta ei ole üldse mitte liialdus, vaid tegelikult täna juba on Setu valde liit pöördunud meie poole ja Otepää on pöördunud meie poole, ole omamata filmifondi veel, tahetakse teha koostööd. Aitäh. Järgnevalt oli sõna küsimuseks Toivo Maimetsal. Palun. Aitäh, lugupeetud volikogu esimees. Minul on palju vähem lennukas küsimus. See puudutab selle määrusteksti ja seetõttu ma esitan selle punkti ettekandjale lugupeetud linna peale. Ja see puudutab teksti paragraf 4, lõige 1, milles ka täiendust tahtsin teha, aga seda lõiget 1 saab lugeda niimoodi, et Tartu filmifondi toetust saavad taotleda need ning kvaliteet telesarjade, mille episoodid arv on 4 või enam tootjad. Ehk päris selgelt saab see lauset lugeda selles, et seda moodi, et need, mille episoodid arv on 4 või enam, need on kvaliteet telesarjad, aga ülejäänud on ebakvaliteet telesarjad. Ehk ühes küljest ma leian, et see on natuke ebaõnnestunud lause siin, aga teises küljest ka teine küsimuse pool on see, et kui inimene tahab taotleda, kes talle siis ütleb, kas see sinu telesari on parasti kvaliteet telesari või on see ebakvaliteet telesari. Aitäh. Jah, aitäh. Kui nüüd viimasest alustada, siis see ongi keeruline. Ja sellepärast ongi loomemajanduskeskuse juures nüüd komisjon, kes info läbi analüüsib ja siis ettepanekut ettevalmistab. Ma ei taha teemat hakata väga siin arendama, aga mis on kvaliteet ja kust algab või lõpeb sensuur näiteks, eks ole, need on väga keerulised küsimused. Aga selleks need asjatundjatest siis Loomemajanduskeskuse seltskond ongi, aga mis puudutab nüüd sinu poolt öeldud seda, nagu me kvalifitseeriksime kvaliteet telesarjaks ainult 4 või enamaga, siis seda mõeldud ei ole. Mõeldud on seda, et telesari kui niisugune on siis telesari, kui tal on 4 või enam episoodi ja hea, kui ta on kvaliteetsari. Aitäh! Tegelikult on selle punkti kohta vaja võib-olla ka parandusettepanekut, kui me tunneme, et see ei ole hea. Selge, juba, mõte juba toimub. Mõtlemine toimub. Aitäh, järgnevalt oli Karl Kull, palun. Aitäh, austatud esimees. Sooviks küsida Supilinna seltsi tegijatelt. Kui suur teie eelarve oli, seda ta ei maininud, ning kui suure osa sellest toetusest on Tartu linn annud. Kas see film oleks üldse võimalik olnud ilma Tartu linna toetuselt? Antud eelarv on 1,3 miljonit eurot ja antud eelarv oli rahastatud Eesti Filmi Instituudi, Soome Filmi Instituudi, ETV, Üle, Kultuurkapitali, Meedia, Eurimaasi ja erasponsorite ja ka meie enda oma finantseeringuga. Tartu linn muidugi, ma unustasin. Tartu linn andis meile 140 000 eurot. Aitäh. Aga võibolla, ja. Kuna üks küsimus oli seotud sellega, et kas see oleks olnud võimalik ilma Tartu linna abita, siis nagu ma oma ettekannes ütlesin, siis et sellistele fondidele üldse lähedale pääsedale, nagu oli näiteks see Eurimaaži fond, kus oli see väga tugev filtersüsteem või mõni teine fond, siis selleks oli absoluutselt vältimatu Tartu linna toetus. Vastasel juhul me ei oleks aplikeerunud nendele toetlustele, nii et see on, need olid kõik oma vahel seoses. Nagu ikka on nii, et kui üks usub projekti, siis usub teine, siis usub kolmas, usub neljas, nii et Tartu abi oli vältimatu ja väga vajalik. Aitäh. Rein Kilt, palun.
kallid kolleegid ja lugupeetud esinejad, et kas me saaksime seda eelarvet, põne filmi eelarvet näha ka, mida te teete? Tähendab, selles mõttes, et mitte küsimus oli, kas ta on, eks ole, aga kus ta on, et kas ta näha saab. Et ma olen olnud mitme filmi, ma algul mõtlesin, see on halb nali, mille siia esitatakse, kuna ma olen mitme filmi, ka olen, on mind ka proovitud sponsoriks saada ja siis ma olen nagu neid eelarveid vaadanud, eks ole, et see on üldiselt on filmi tegemine väga suur rahakulutamise projekt, nii palju kui ma tean. Aga kui ma vaatan siis filme, noh, ma võin teile näiteks tuua, et Ilmar Raagi see klass, te teate, see läks maksma vist oli 70 000 eurot näiteks, et nüüd 150 000, ma ei tea, mille peale, et kuidas see on, et üldiselt on teada, et ja mis selgitage mulle sellest kuidagimoodi siis sellest turisminduses, et kui palju näiteks praegu käib ju suure on see filmi tegemine, 1944 teeb Nüganen, et kus seal siis need turistid on või mis moodi, et olete Ameerikas ju kõik käinud, et see on ju butafooria, kui te mõtlete Disneyland, et see on mingi filmi tegemise koht, eks ole, see on butafoorne siis piletite mingi koht, mitte filmi tegemise koht, mida siis vaadatakse, et filmide tegemise stuudiotes on suur silt, palun vaikust ja ligi ei lasta kedagi, mis turismist te räägite, kuidas te seletate? Aitäh, kasulik on kuulata, mida eelnevalt räägitakse. Esiteks, teiseks on see, et näiteks Supina salasest ei väga selgelt välja, et selle filmi eelarve on 1,3 miljonit eurot, mitte 70 000 eurot. Ja just, ja korda mööda. Väga hea, on 1,3 miljonit eurot. Minu käes on siin Eesti Filmi Instituudi poolt tehtud ülevaated, mis loomemajanduskeskusega teemat ettevalmistades on olnud laua peal ja siin näiteks mõned näited. Kuradisaare kuningas, tootjamaad Norra, Prantsusmaa, Rootsi, Poola filmisid Eestis osaliselt 52 võttepäeva. Eestis kulutati 1,3 miljonit eurot. Pollipäevikud, mida ilmselt paljud on näinud ja teavad, tootjamaa Saksamaa, Austria, Eesti, võttepäevi Eestis 49, Eestis kulutati 1,36 miljonit eurot. Ja need näiteid on siin ka veel teisigi ja ka teiste riikide kohta. Mõju kohalikule majandusele kindlasti, nagu on öeldud, ongi see läbi, et filmi toodetakse selles piirkonnas või meie puhul meie linnas, kus need samad filmi tootmis osalevad näitlejad, lavastajad, operaatorid, kõik, mis kuulub, mida teavad siin filmi tegijad minus paremini, kes selle meeskonda kuuluvad, elavad, töötavad siin, tarbivad siin ja see läbi tekitavad käivet kindlasti. Ja mõju turismile on muide ka selles, kuidas meie oskame ka ise neid eeliseid ära kasutada, mida üks film meil annab. Näiteks ilma asjata ma ei toonud Lüneburgi näidet, kus 20% siseturism on kasvanud see läbi, et üle Saksamaa sõidavad inimesed kokku Lüneburgi, et tunda ära neid võtte paiku, filmida ennast nende taustal, piildistada enda nende taustal. Selle pinnalt on tekkinud hotell, on tekkinud restoraan, et see on reaalne impuls selliseks arenguks. Ja loomulikult üks mõte veel, et miks just ka praegu seda meedet ellu kutsuda on see, et kuivõrd üks film, Supina salaseltsi film saab valmis ja taga minnakse Cannesi filmifestivalile, siis tõepoolest selle tuules on meil väga hea minna, mis meie turundus eelarvet, mis filmikondil olema peab kindlasti, teeb kindlasti selle kulu lihtsamaks ja väiksemaks ja meil on midagi reaalselt ette näidata. Ja Supina salaselts on ikkagi, ja kui see film võidab televaatajate ja kinosõprade sümpaatia, siis ma usun, et siin on küll ja küll kohti, mida Tartu mainefilmides kasutada ja nii edasi. Aitäh! Aitäh, kolleeg Jüri Ginter. Siin härra linnapea viitas, et seda fondi toetust hakkab otsustama komisjon.
Ma lugesin väga hoolega. Tegelikult siit sellest määrusest ei tule kuskil välja sellist volitusnormi, et sellist komissioni võib teha. Ja minu küsimus tegelikult on pigem selle asja kogu selle dokumendi kohta, et miks me siin rõhutame seda fondi, et miks ei võiks olla lihtsalt Tartu filmitoetus, et kas meil tuleb siis ka Tartu noortetoetus, Tartu kehakultuuritoetus ja nii edasi. Tähendab, meil on palju suuremad summad, aga nüüd on nüüd järsku selline summa ja miks meil on vaja siin eraldi nimetada seda fondiks, eks? Sest tegelikult me mingit fondi ei loo, on mingi lihtsalt sihtotsarbeline summa. Palun, ära linnapea. Loomemajanduskeskusel on voli korraldada oma sisemist tööd nii või teisiti, et jõuda hea ja õige otsuseni see, millega meie selle määrusega või volikogu määrusega ette paneb. See on tema enda sisemise töökorralduse küsimus. Juttu on olnud, et see võiks olla komisjon, aga seda ei pea nii kõrgelt üldistustasemelt ette kirjutama. Puudutab sõnastust. Siis ütleb Inna sekretär mulle, et see on tõepoolest sõnastuse küsimus ja sisulist vahet siin ei ole. Aitäh. Aitäh. Tundub, et suur osa küsimuste mõtteid hakkab juba korduma, aga kas keegi tahab veel tungivalt esitada ühte küsimust? Lõpsõna voorus. Aitäh. Küsimuste voor on ammendatud, sõnavõtusoov ei ole esitatud, on repliigivoor. Kolleeg Mihail Lotman ja siis kolleeg Ants Kask. Aitäh, austatud juhataja. Mul ei olnud plaanis selle repliigi teha, aga need küsimused kuidagi minu meelest on natuke vales suunas. Me arutame majandusliku kasu ja siis on ühelt poolt suured ootused, et nagu Lüneburgis, teiselt poolt suured kahtlused, et võib-olla need ei tule, aga minu meelest tegemist on kultuuriprojektiga ja me peame lähenema sellest kultuuri vaatevinklist ja sellest asja on Tartus juba ammu vaja ja mul on väga hea meel, et selline asja tuleb ja isegi kui ta ei too kohe palju raha sisse, siis see on tegemist mingisuguse sotsiaalse ja moraalse kapitaliga, mis on Tartule väga vajalik. Me tahame olla Eesti kultuuripealin, Eesti teaduspealin ja see annab Tartule juurde ja igal juhul ma tõen. Aitäh. Kolleeg Ants Kask, repliik. Töötab. Aitäh. Mina ei ole filmikunsti vaenlane, mulle meeldib väga filmi vaadata. Kuid majanduslikult mõtlejana ma olen siiski suht teisel arvamusel. Nimelt Tartu linna majanduslik või finantsolukord ei ole eriti kiita. Me teame, et praegu on linnavarade osakonnal ettekirjutusi 3,1 miljoni eest. Aastas me jõuame sellest ära täita umbes 200-300 000. See tähendab seda, et meil on 10 aasta jagu ees ettekirjutusi, mis tuleb korda teha. Samas on meil tänavate korda tegemiseks cirka 10 miljonit eurot vaja. Ja sealt me jõuame ka võib-olla aasta jooksul kuhugi 1 miljoniga ära teha. Täpselt sama on meil 10-aastane töö ees. Ma leian, et nüüd iga aastaselt hakata maksma ära 150 000 filmi fondi toetuseks oleks võib-olla praegu varajane samm. Meil on tuleviku visioonis näha ehitada raadile filmipaviljon. Võib-olla siis oleks ka õige aeg luua see filmi fond, nii nimetatud, või selle filmifondi toetus. Ma usun, et jah, see filmifond hakkab võib-olla linnale mingisugust kasu sisse tooma, teine aeg. Ja võib-olla ka turiste, aga
vanad eestlased ütlesid sedavisi, et enne pühi oma trepialune puhtaks ja siis kutsu külalised. Nii et kas me kohe neid turiste siia oma lagunevate tänavatele kutsume? Aitäh! Aitäh! Kas on veel repliigi soove? Kolleeg Rein Kilk, siis kolleeg Jüri Ginter. Mul on selline ettepanek. Ma tegin ühe filmi, mille nimi on Kilk linnapeaks. Ja see on kogunud YouTube'is 10 000 vaatamist ja see sisaldab Tartu erinevaid vaatamisväärsusi Raekoja ja siis Oonest, Kaarsillast, siis Sadamateater muidugi, Ateena maja, need aastateod, kõik, mis mul on. Et paneme õige veel 1000 eurot. Ja siis, et seda siis vaadatakse 20 või 30 000 korda, eks ole, siis ja siis me saamegi selle oluliselt odavamalt, 1500 korda odavamalt saame siis selle vaadatavuse, eks. Et see on 10 000 on juba tasuta, olen ma teinud minu jaoks küll 1000 euro eest, eks. Nüüd kulutas 150 000, me oleme ikka, võtame ikka mõistuse inimesed kokku, eks ole, no. Vaadake minu, promoge siis minu seda Kilk linnapeaks, seda, kus on linnavaatväärtused. Rein, tagasiulatuvalt toetust ei anta, sa pead veel presidendiks kandideerima ja tegema anime filmi. Ei, see on linna promo, see on linna vaatamisväärsus. Aitäh, ärge raiska. Kolleeg Jüri Ginter ja jääme. Ma lihtsalt juhin tähelepanu, et siin sõnastus on väga, väga selline hainlik, et kuni, ja see tähendab ka 0 eurot on kuni, sellepärast minu eriarvamus on eelkõige selle sõnastuse osas, et ma ei saa selle poolt häälestada, sisuliselt võib-olla isegi oleks poolt, aga kuna siin on ikkagi sellised redaktsioonilise asja, mida võiks veel lihvida, siis ma viin eri arvamuse. Aitäh! Repliigivoor on läbi, oleme jõudnud lõpsõnavoorgu. Palun kõnetooli lõpsõnaks linnapea Urmas Klaas. Aitäh! Austatud volikogu esimees ja head volikogu liikmed, külalised. Mulle näib, et me nagu räägime ja elame eraldi ruumides, millel on helikindlad seinad vahel ja või ei taheta mõnda vastust lihtsalt kuulata. Esiteks on tõepoolest volikogu pädevuses see, kui suur on filmifondi iga aastane suurus, sellepärast ongi kuni 150 000. See on see ülem piir, mis saab praegu paika pandud ja iga eelarve menetluse käigus ja eelarve vastuvõtmise käigus pannakse paika see summa, mis järgmisel konkreetsel aastal filmifondil on. Siis nagu öeldud, on võimalus ju toetust küsida mitmel filmitootjal, mitte me ei räägi ühes. Siin kogu aeg jääb mulje, nagu me kavandaksime ühele filmile. Võib-olla ka ühele, aga see ei pea nii olema selle toetuse andmist ja Tartu piirkonnas tehtud kulutustelt siis tagasi maksmist. Edasi, et meil on palju lahendamata probleeme Tartu linnas, loomulikult on. Me kõik teame seda, et on tarvis parandada tänavaid, remontida koole ja kõik edasi. Aga kui me käed rüppes istume, oma ajanduse elavdamise peale ei mõtle, siis ei ole meil varsti mitte midagi jagada. Nii et me peame ikkagi mõtlema ka, kuidas oma majanduskeskkonda elavdada ja see on kindlasti meede, ma olen nõus siin eelpool sõnavõtjatega, et seda ta on. Ja ma olen nõus Tõnis Lukasega, kes ütles ilusti, et tegemist on julge mõttega ja palun seda volikogul toetada. See on mitte üks julge mõtte, vaid kindlasti ka hea mõtte ja anname kõik enda panuse selleks, et selle kaudu tuua Tartu linna juurde elu. Aitäh! Aitäh! Lõpsõna võivad küsida kaasettekandjad ja fraktsioonid esindajad. Kas keegi neist soovib seda võimalust kasutada? Ei soovi. Sellega oleme diskussiooni ammendanud. Juhin tähelepanu, et antud eelnõul oli üks parandusettepanek, mis puudutas animafilmide lisamist loetellu.
ma tervet punkti ette ei loe. Seda on, selle on esitanud juhtiv komisjon ja on linnavalitsus heaks kiitnud. Meie reeglid lubavad aksepteerida parandusettepanekut vaikimisi, kui keegi ei nõua hääletamist. Kas nõutakse hääletamist? Ei nõuta, oleme selle paranduse aksepteerinud. Järgnevalt panen kogu määruse hääletamisele. Kes on määruse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 32. Palun hääletada, kes on vastu. Häältega 32 poolt ja 3 vastu oleme määruse heaks kiitnud.